and stay healthy. TMB News and Entertainment Channel nai tongnai rangchakni takhuksong bukhuksong jotono lamsogo tabukni koktwmao. Koktwma wngkha. Tini 2 number ward ni Gobindo Para Kurba bisingni dui BJP o kaphai rok khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. O parani ugra deklai tma nini sinimung? Ang pho ani bosi khe 54 bosor je ang onek din dhori no ancholik dol khesa phaio. Ancholik dol khewe chwng aphuru INPT khe, INPT ni pore khe TTNC hin tongo, ancholik dol, er pore khe IPFT wngphia. Arpho 2017-18 o khe, 17 o khe CPM o ang abo khe pa thangpai hwnkhe ang CPM o tha hwnkhe BJP phai tha, phaimani pore khe ang, er pore ang BJP o prai 1 bosor moto tha, oro samung tamo naithokya, gothekya, bektigoto abodin khe twiya ang thangnai ADC, 26 ADC nirbachon swkango khe ang Tipra Motha o join riya. Hawi ang samung tangwi, tini khe je Bijoy Utsav no himai ha, chwng chalaio join pho rilaio, 14 poribar, ro Moiba parani. 25 nong Notun Bazar Malbasani under kwlaio. Tini khe chwng keha je chwng plaimo, Tipra Motha plaimoni karono tini Moiba bisio chwng Moiba parao keha chwng Bijoy Utsav khelaiha. Bijoy Utsav khelaima moha thakya robo BJP party ni, BJP no yakarye Maharaj ni je thanghani lama Tipra Motha o brang 14 family, 32 voter tini join phaiha. Aro ni dono khakchangma hambai mario. Mami himle brang nuha je Maharaj ni je thanghani lama, je abo bui bimani lama, thinang bo Bubagra no chwngno phiyoknai, Bubagra no chini bagwi tongnai. E karone brang khakchangye phaiha. Aro ni chwng bono kok sai muchungo bwskango ei je Moiba para 2 number ward ni khamu bo. 2 number ward o BJP tongkho tre brang chini thanghani lama phainai hiye brang bsing bsing kok ri tongo. Chini mama song tongo je Roba Reang bono kok chaiha. Chini mama pho BJP khe mano. Aphano tini chini thanghani lama o bungno chwng maiha. Dirgo din bung ancholik party khe phaimo se. Kintu bung pho 25 bosor Bamfront no je tongmo, tongmo, tongmo. Waiha sorkar pho naini gana bung BJP pho thaha. Kintu BJP ni samung tangmano bani karjokor khenai jara neta rokno bani tangmung chaya. E karone chini thanghani lama bung loge rinai himon karono chini chwng bangma rok joining maiha. Aremi bung chwng ano kok rio, bwskango chwng tre joining mainai. Aremi amo pandao tini phainai rok bai wngtho, jara tongsanai wngtho, bano kok chainai. Thanghani lama phaidi, agami dino VC election o hangkhe 587 ta VC o chwng maya phano 500 ni upor chwng capture khenai VC. Ar block, joto block, Amarpur block no chwng capture khenai. Amo pandao bono ang kok chaimung tongnai. Aswk sayano aini kokno pairigraha, Bubagra long live, Tipra Motha long live. Sir, omo bo VC tei bo para? Bo VC hinkhe Kurma VC. Kurma VC. Para hinkhe 2 nong ward Gobindobari. Hinkhe voter bwswk, koi family, koi voter? 14 family, 14 family. 32 voter. Oh. Amone chini